Má thá camanachd na h-Alba crochta ar P Strang má thá, Satarn bhur na ghearradh do roth in Éirinn. What an absolutely brilliant setting. I think only an absolute cynic could fail to be moved by this tremendous occasion. Is ucalach fer a bhfuil camanachd na hÉireann indiu tachgairí camanachd na hAlba. Seo agaibh cuairt dhéireanach Pharpais i Meáin na hÉireann, Tachartas Náisiúnta. An an tite thar stadiums na hEorpa i gcás córas 24,000 neach. Tá ciad cluicheadar in Éirinn ar son a chuile camanaithe in Alba. Choinneáil samhla idir an dá shúil a bheith uair éigin chomh colach. Nuair a bhíonn contae páirteach i Craobh na hÉireann, ar ndóigh, tá sé sin, is dóigh liom, ar an scéal nuachta is mó le haghaidh an deireadh seachtaine nó an tréimhse sin. Bíonn na sluaite ag bailiú anseo chuig Páirc an Chrócaigh, tá spás ann le 82,000 duine i láthair. Bíonn lucht an rialtais, daoine mór le rá, daoine ó lasmuigh, bíonn fonn orthu freastal ag na cluichí móra seo. Another escape from Mountjoy Jail. The Littlejohn brothers, bank robbers with alleged political connections, climbed nonchalantly over the jail wall on Monday night. 15 bliain ar fhichid ar ais, bha Skippy an spórt idirnáisiúnta ag diúltú ar scáth na dTrioblóidean. Ach cha bheidh sin go ndéith. Gcomhairthe na hóige is dócha. Seoid a Loch Abar is seasamh comhairthe na Camanach. Anois go tá, na tuilleadh go Bhaile Átha Cliath, na sinne agus, am i dóchas go fhiú na Sclísce, tá mé taingeal go dtug gcomhairthe na hóige, tá sé sin a bheann, is seo sin. Sluagh, tuaim, straoi a mhachtail. agus chaill sí. Is dócha nach do thuig sinne an uair sin is oích agus a raibh sin, ach ann in Éirinn, chan fheil lá colach leis a thabhairt Déadanach, an All Ireland, Olympics i Meáin na hÉireann. Measc a chuala cáil ar aon mheán i saol na Camanach, tá mé cinnteach go bhfuil a chloich agus na cothroime na thuairmí seo cloich ann in Éirinn chomh príseáil le cáil ar aon mí. San seo chloich mí dtoiseach ann in Éirinn cáil Ard-Scoil Loch Apair. Is beag a bheadh fhios againn an uair sin a gcothrom a huair sin agus a dtuairim go deara a huair sin a bhí cloich i Baile Átha Cliath. Fata más tuar geimichin coinneach mar ball coise agus rugbaí cothrom a shin ann. Sin mar rud ar athraithe sa stadium a seo na bheith mí sean na dtoiseach córas deich bliana fichead ar ais. Chéad rud a bháigh mé sé go bhfuil a fiar ar athraithe go mór. Nuair a bheith sinne seo i dtoiseach go dtí Ard-Scoil Loch Apair, bheith fiar tóir tóir na saitine a diú, bheith sin seachat ar barr do bhróige. Diú, theic a man is giorra. Agus bheith an uair sin bheith go maith ar eallach de bhun na páirce na bhfaca ag daoi. Tor na Sasaga na hÉireannaigh a bhí gur camán fo na bhfeall agus a bhí ga thógáil. Dhuine bheith sin go maith cáidheach. Ach chan é sin a sciallach go léir nó faiscéar. Is trí san náisiúntach gus ciúin a chuala Caléile toiseach na linne a chaith. Bheith sin ar feadh na dútha. Tháinig acu ceann sa pháirc seo féin. Sin mar rud a thachras an saol spóirt agus bhí daoine ag rá go raibh gráig mhór ann agus ag cleachtadh briathrachas go léir. An seo ar lá Sabait an 19 agus fichead, chruinnigh suas go 10,000 neach go gcéim ball coise. 'S beag a bheidh fhios acu más beag a lá amach go mbeadh díosca na cluicheadar an marbh agus cuideoidh clann óga ag aois 14 bliain a maireadh le saothar an Arm Bhréachtainn. Cha bheadh Éirinn inniu mar a tháí mar a bíodh na hathair, agus bheadh spórt an deis mheáin gach agad agus éigin. Cumann Lúthchleas Gael, an GAA, Baile Cliath na Dúiche, ba choirsneach go súil malairt de lá inniu. Tá an saol nua againn anois. Tá fógraíocht i bhfad níos mó mar a bhí cheana. Tá tacaíocht ar fáil. ó thaobh airgid ón rialtas agus ar ndóigh tá dreamanna agus lucht gnó tagtha isteach agus tá siad siúd ar ndóigh ag cur airgead ar fáil agus tacaíocht ar fáil le haghaidh foirne agus le haghaidh an chumainn. Agus de bhreis air sin, is dócha, teilifísiú na cluichí móra, tá sé sin á dhéanamh agus á dhéanamh níos forleithne ná mar a bhí cheana. Ach chan eil leis na geimeannain mhóra i mBaile Átha Cliath ach aon taobh de gheimeáin na hÉireann. Match programmes, €3. San ag cliath na coimhthíoch go han ghéim thas do dinn beo. Leithéid mar eiseamláir anseo ag Páirc Pharnell ar Fisk ar Sáipéid, sár scipian na dúiche, an duais, áit is a thabhairt Éireannach i mBaile Átha Cliath ar Lá Féil Phádraig. Milltean i láthair, sean is óg. agus at ar bhol. Ag deireadh go maith, Ghlaoigh De La Salle, Ghearraigh skipper Ruairí Óg ar son na longoamh turas féin den chúirt Éireannach. Caint arís de bhéal sin i ndiaidh 2,000 bliana de eachtraí i ndiaidh de Ghàidhlig agus Camanachd Tinn Còmhlag. Ghabh an dá sheoirse spóirt slí go maith ar dhealaichte nuair a chaith isteach go foirmeáil chomh mhór ag an nú nam. Anna sheo, ann in Éirinn, Tá Camanachd ag criadh an dluaigh, ar bileann an dluaigh go deireadh. Agus anna n-alapa, saol na Camanachd, bhuel, tha cúnartan, cistin agus coraman romhainn theist. Sin mar a bheadh. Agus 's dócha, sin mar a bhíos.